hkawˇ pehˍ ve yoˬ leh hk'e te, hk'e te ve teˇ hkawˇ teˇ pawˆ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hpawˇ maˇ caˇ heˆ teˇ hpaˍ haꞈ laˇ shawˍ te viˉ chehˇ shiˍ yaˇ leh teˇ hkawˇ teˇ pawˆ. Hk'e te ngaˬ hui tuꞈ taˇ gaˬ viˉ chehˇ shiˍ vaˬ, a kaˉ tuˬ shiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon leh, a kaˉ tuˬ ve k'oˆ yaˇ leh te a k'oˆ yaˇ ngaˬ laˇ hu hkawˇ hk'e maˇ chi k'oˆ maˇ te. Hk'e te a miˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ leh yehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ mehˉ ve sheˍ, yehˬ kaꞈ teˇ hpaˍ luˬ kaꞈ ve sheˍ heˆ leh, oˇ ve chaw suhˍ heˆ teˇ hpaˍ awˬ pon liˇ ngaˬ hui hpu taˇ chi ve haꞈ yehˇ leh gaˬ viˉ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ leh, naˬ ve awˬ ba hpawˇ outreach te chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ hk'e te ngaˬ hui chaw awˬ hk'aw te chehˇ shiˍ vaˬ, homeless teˇ hpaˍ haꞈ ca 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 to viˉ teˇ hkawˇ teˇ pawˆ nyi pawˆ te chehˇ yaˇ leh, hk'e te leh shu teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ hkuˇ shiˍ awˬ hk'aw lo laˬ oˇ bon lawˇ a bon lawˇ tuˬ cawˬ leh, k'oˆ e ngaˬ hui liˇ k'ai leh bon lawˇ viˉ leh, ngaˬ hui awˬ g'aˇ piˇ chehˇ yaˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ hk'e te, teˇ g'aˇ le hk'e taw cuˇ caˇ leh te chehˇ yaˇ leh ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ leh, hk'e te ngaˬ hui a meh a te chehˇ shiˍ vaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ, sawˉ g'aˇ leh a leh a shu a liˇ hkuˇ chehˇ shiˍ yaˇ oˬ. Sawˉ g'aˇ leh a geh leh Monday through Friday geh leh shu teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˇ viˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ chehˇ shiˍ yaˇ leh teˇ shawˉ teˇ g'aˇ, naˉ hk'e te te chehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ pa taw leh te chehˇ shiˍ yaˇ leh ngaˬ hui ha pehˇ shiˍ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, shu ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ te chehˇ shiˍ yaˇ leh te liˇ te te shawˍ chehˇ shiˍ yaˇ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te chehˇ shiˍ yaˇ leh hk'e te, awˬ bon uiˍ jaˇ leh ngaˬ liˇ hk'e taw taw kuˉ tuˬ maˇ cawˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ. Thank you, Lonnie. All right, so right now we have Kelly Stacy. She's gonna announce the treasury announcements. Kelly, your treasury naˬ ve awˬ pon kuˉ tuˬ te a meh. Okay, good afternoon. Thank you for joining us. Thank you for supporting for this special event. I know you guys all have very busy schedule, but you all came to support us. We're having a fundraising raffle ticket on this side over here, so please support us. We also have some T-shirts available for purchase, so that will support us. So all the proceed of our donation, it goes up to help our community. Outreach, we do, we help the homeless during the Thanksgiving, and we also do disaster floods. Testing. You kill it. Hello? Sorry. Testing, testing, one, two. Test, testing. Testing. Okay. We also have donation box over here on the left side, so please feel free to help contribute and donate for us. Yes. And without your support and prayer, continue to pray for us, for our women, so we could continue helping our community and outreach. Teˇ pehˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh ha leh heh ka la hk'aw k'oˆ sheˍ. Awˬ miˇ awˬ miˇ liˇ la iˍ chehˇ pa taw leh kawˇ shiˍ kawꞈ kaˇ ve shaˍ leh, naˉ hpawˇ lo oˇ ve basket te la ceˇ leh, one, two, three, four, five, six hk'e taw basket te la ceˇ. Hk'e te awˬ miˇ awˬ miˇ la chehˇ la yuˬ liˇ g'a haw leh, take it. Hk'e te naˉ lo awˬ miˇ leh lu vaˬ, awˬ miˇ leh lu a pu hawˇ la ceˇ leh, a pu liˇ ga yuˬ la leh ga ngawˬ laˇ leh, daꞈ jaˇ leh. Yeah, sorry. Tickets are one for $5 or five for 20. And we have really nice price, so I know we all need rice cookers, so go ahead, go around and look at all the prizes and raffle. Thank you. Teˇ kehˬ awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ ve ngaˇ dawˇ ceˇ leh, ngaˇ ma ve teˇ shaˉ dawˇ ceˇ. Okay, thank you, ladies. Thank you. Ve sorry meh, a ciˉ speaker teˇ hpaˍ maˇ cawˬ te leh ve a ca yaˇ yuˬ mawˬ sheˍ neˇ le, yiˇ hkanˍ leh ve, ngaˬ hui gaˬ lawˬ sheˍ leh, a htoꞈ le ve a shu a busy te chehˇ leh ve a ca communication ve maˇ cawˬ te leh ve te maˇ lawˬ hk'e le, teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha nyi a nyi geh chehˇ leh g'a nyi a ha shaˍ leh, hk'aˬ lo ca g'a le speaker ca laˬ hk'e te ngaˬ chaw chi ve te leh. Amen. Thank you, everyone. Hk'e te a meh taˍ leh ve opening prayer is Saˍ laꞈ ma Fo, Stacy. Saˍ laꞈ ma Fo. Lo, oˇ g'aꞈ leh oˇ beuꞈ jaˇ mehˍ neˇ teˇ hpaˍ hk'a la sheˍ. Laˇ leh tawˇ geh ha leh ha k'ai leh leh, chi ve a g'a te leh chehˇ te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ liˇ g'a caˇ tuˬ yaˇ leh hk'e te leh suhˍ, maˇ te shiˍ oˇ suhˍ awˬ beuꞈ jaˇ oˇ leh a leh, laˇ k'awꞈ ca ceˇ yaˇ leh, nyi hk'a la sheˍ teˇ g'aˇ le le a le, awˬ bon naˍ viˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te suhˍ bon lawˬ shaˍ leh a nyi, teˇ hk'a tuˬ awˬ ciˉ bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˍ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ yaˇ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ chi lo la leh, tawˇ geh chi hk'e te g'a hpaw daꞈ leh, nawˬ ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve kanˉ haˉ te tuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai leh, haꞈ shaˍ leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ sheˍ hk'a piˇ ve htaꞈ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ le nawˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh geh awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ kaꞈ shiˍ kaꞈ yaˇ pa taw leh, kuˉ shiˍ shaw shiˍ te, teˇ ceuˬ le le g'a te teˇ yanˇ htaˇ le kawˇ cheˇ maˇ g'a cawˬ leh, nyi ma haˉ haˉ sheˍ hk'aˬ leh te k'ai g'a tuˬ, nawˬ chehˇ leh a kuiˬ leh shiˍ k'ai leh gaˬ sheˍ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ yaˇ pa taw leh, teˇ ceuˬ teˇ yanˇ le chehˇ haꞈ na gawˇ shiˍ ve cawˬ yaˇ hk'e leh na gawˇ cheˇ shiˍ teˇ hpaˍ le, nawˬ uiˍ na uiˍ hkehˇ ve leh chehˇ sha cawˬ sha leh, ha leh ha k'a chi lo kawˇ gaˇ sheˍ, nawˬ ve awˬ bon haꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ. Leh bon pawehˇ chi ve a g'a te heˆ a, ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ, nawˬ ve awˬ meh awˬ hponˇ taˇ tuˬ kanˉ haˉ te k'ai g'a tuˬ, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo sheh k'ai leh, dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ leh, chi hk'e te g'a te sheˍ heˆ le, nawˬ ve awˬ bon a ma ma chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Nawˬ shiˍ awˬ hkiˉ puiˍ te leh awˬ lehˬ miˇ ngaˬ hui haꞈ caˇ sheˍ, laꞈ ka hkawˇ hk'aˬ suh leh htaiˍ hkawˇ a shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh a pa nawˬ geh lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Hello. A meh Kameli ka ve oˇ lo ceˇ 400. Kameli ka paˍ teˇ hpaˍ pa. Kameli ka teˇ hpaˍ pa laˇ leh. Kameli ka leh teˇ chehˇ meh, ca ka laˇ meh, naˉ ve handbook hk'aw ve a, ka g'a haw leh nyi teˇ hpaˍ liˇ. Ca ka laˇ, ka ka g'aˇ teˇ hpaˍ, ka g'a chi ka chi g'a chi teˇ hpaˍ. Kameli ka g'a chehˇ sheˍ, ga hpuˇ kaꞈ ve a chehˇ. Maˇ kaˇ laˬ. Hello, hello, hello. A meh ca leh liꞈ hkawˇ nehˬ a teˇ nyi a kaꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ chiˇ mawˬ tuˬ yoˬ leh, nawˬ heh hk'aˬ lo chehˇ leh a nyi ma awˬ hk'aw lo ga k'a leh g'a chiˇ mawˬ sheˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le le. Okay, right now we're gonna sing two songs, two group songs, and then next we're gonna sing choir after that. Hello, hello, test one, two. Hey. Hello. K'awꞈ caˍ leh teˇ k'awꞈ kaꞈ k'ai le leh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ htawˇ, teˇ geh k'awꞈ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ chiˇ aꞈ kaꞈ te chehˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a shehˍ htawˇ, G'uiˬsha mawˇ miˇ laˇ tuˬ pawˍ shaˍ tiꞈ hk'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ piˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'a taˇ leh, ka te yeˬ chehˇ tuˬ pawˍ, chi ve leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ. Yawˇ naˍ laˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma laˇ shehˍ caˇ daꞈ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ geh leh ka te chehˇ ve, awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laꞈ shawnˍ caˇ tuˬ k'o, dawˇ law leh co caˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ piˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'a taˇ leh, ka te yeˬ chehˇ tuˬ pawˍ, chi ve leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ. Bon naˍ laˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ htawˇ, teˇ geh pawˆ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ chiˇ aꞈ kaꞈ te chehˇ ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a chehˇ htawˇ, G'uiˬsha mawˇ miˇ laˇ tuˬ pawˍ shaˍ tiꞈ hk'a chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ piˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'a taˇ leh, ka te yeˬ chehˇ tuˬ pawˍ, chi ve leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ. Bon naˍ laˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ yaꞈ k'aw maˇ piˇ tuˬ, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ ka hk'a taˇ leh, ka te yeˬ chehˇ tuˬ pawˍ, chi ve leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ. Bon naˍ laˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi ve leh ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ yoˬ. Bon naˍ laˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ. Amen. Amen. Praise the Lord, amen. A meh hkawˇ yehˬ kaꞈ ceˇ ve, gaˬ ka la ceˇ, gaˬ ka la ceˇ. A pa teˇ pa liˇ htehˇ leh behˇ sheˍ g'a ga kaꞈ law mehˍ. Ngaˬ yaˇ miˇ hkawˇ leh ve, leh htu leh mehˍ. Hello, hello. Ga kaꞈ la ceˇ lo liꞈ hkawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ le. Heh tiꞈ tuˬ kaꞈ la leh tiꞈ la ceˇ nawˬ ga te viˉ laˇ laˬ-oˬ. Hkawˇ yaˇ kaꞈ yehˬ mehˆ. Hk'e te, biˇ shiˍ teˇ hpaˍ le la leh biˇ shiˍ ga te viˉ laˇ heh. A pa teˇ hpaˍ. Laˇ htaˇ mehˍ. Awˬ hpawˇ mawˇ teˇ hpaˍ la leh hkawˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ la teˇ htaˇ ceˇ mehˍ. Cawˇ laˬ, te loˬ laˇ. OK. OK, OK, OK. Shawˍ doꞈ miˇ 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 leh doꞈ, doꞈ shawˍ miˇ doꞈ shawˍ kaꞈ. Awˬ bon jaˇ shiˍ yaˇ leh, teˇ ceuˬ leh. G'a kaˍ hk'e le taˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'uˇ shehˍ awˬ g'a te shiˍ yaˇ leh, Liꞈ hpu g'aw tuˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 maˬ 14 leh, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 maˬ 14 leh lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 5 maˬ 14 leh, te leh 16 maˬ hk'a gaˬ lehˬ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'a peu-eˬ hkuˇ cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a ce. Chi hkuˇ kaꞈ kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'aw lawˉ tcuhꞈ mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te ce, maˇ te jaw ce. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, mvuhˇ kuiˬ lo taˍ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ ce. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ ce. Hi, I'm gonna read it. The word. Hello, hello, hello. Hi. I'm gonna read it from Matthew 5:14 through 16. Matthew 5:14 through 16. You are the light of the world. A city set on a hill cannot be hidden, nor do people light a lamp and put it under a basket, but on a stand, and it gives light to all in the house. In the same way, let your light shine before others, so that they may see your good works and give glory to your Father who is in heaven. Hallelujah. This is the word of God. Thank you. Amen. Bon maˍ ve Salama Iwi. Salama Iwi is gonna do a sermon for us. Good afternoon. Hello. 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 Good afternoon, everyone. Greeting warmly in the name of the Lord Jesus Christ. Firstly, I am going to preach my sermon in Lahu language. After that, I am going to recap my sermon in English. Teˇ g'aˇ le le aꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ ca laˇ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi hk'e le daꞈ jaˇ chehˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˇ hkawˆ biˇ chehˇ bon chiˇ mvuh kiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hkiˉ piˍ teh leh, awˬ g'aˇ g'a piˇ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ pehˍ chehˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ liˇ awˬ bon iˍ jaˇ k'oˆ leh, awˉ lawˉ peˇ bon iˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ chehˇ yaˇ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˇ hkawˆ biˇ chehˇ bon chiˇ mvuh kiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon liˇ yuˬ laˬ chehˇ Liꞈ hpu tawˇ a yaꞈ chiˇ g'aw k'ai ve chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ga naˉ e chi 5 ga naˉ nehˉ 14 te leh 16 awˬ hkiˉ piˍ teh leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ piˇ gaˇ chehˇ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ lehˬ, ngaˬ hehˉ k'awꞈ ngawˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hehˉ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh maˍ k'oˆ sheˍ htaˇ, nawˬ hehˉ cawˬ miˬguiˬ ve a lehꞈ g'a hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ ce. Chi hk'oˆ liˇ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ liˇ g'a hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ chi hk'e te k'oˆ laꞈ chehˇ g'a mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te nawˬ miˬguiˬ ve a lehꞈ leh miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ chi nyiˇ maˬ cawˬ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ cawˬ, caˉ daꞈ chehˇ ce lehˬ, yuˬ hpaˇ maˇ g'a ce k'oˆ chaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˬ Miˬguiˬ ve a leh k'oˆ ce chaw ngaˬ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ gaˇ sheˍ leh, hk'e te nawˉ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ce chaw ngaˬ hehˉ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve co ha hpawˇ k'oˆ gaˇ ce g'a mawˬ ce. Hk'e te nawˉ miˬguiˬ ve a leh k'oˆ ce chaw a nyi hehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'oˆ gaˇ leh, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ce chaw a nyi hehˉ hkawˇ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ ce le k'oˆ ce, kawˆ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ chehˇ ce g'a mawˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ miˬguiˬ ve a leh k'oˆ ce chaw ngaˬ hehˉ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw le k'oˆ ce, hpeꞈ maˍ chehˇ ce hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ce chaw ngaˬ hehˉ hkawˇ hk'e te chehˇ ce le k'oˆ ce shu aꞈ hpeꞈ mawˬ ve ce k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh ngaˬ hehˉ shiˍ chehˇ ce yaˇ oˬ leh, awˬ g'euˆ k'oˆ ce chaw teˇ g'aˇ le le liˇ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ maˇ g'a leh, yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ lawꞈ k'awꞈ hpehꞈ ce leh awˬ g'euˆ cawˬ chehˇ leh a nyi hehˉ chaw k'ai gaˇ la gaˇ a htoꞈ liˇ te gaˇ na mehˉ hk'aˬ g'a mawˬ chehˇ law leh, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ hk'aˬ gaˇ ve ve a nyi hehˉ mvuhˇ mehˉ miˇ naˉ ve ve leh mvuhˇ naˉ ve ve ngaˬ hehˉ teˇ chaweh liˇ mawˬ maˇ g'a na. Hk'e te nawˉ awˬ g'euˆ k'oˆ ce chaw naˉ hoꞈ chi aꞈ yuˬ baˬ g'a ce, naˉ hoꞈ chi awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ chi aꞈ ba piˇ g'a ce k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ eˍ chi kawˇ ga na neh ngaˇ awˬ hk'aw lo hk'aw hk'e k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh ceh ce, ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce g'a mawˬ ce yaˇ oˬ. Hk'e te nawˉ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ eˍ chi kawˇ ga na neh ngaˇ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ eˍ chi ngaˇ ga na neh teˇ chi awˇ chi nyiˇ maˬ teˇ geh kawˆ ngawˇ daꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, hk'aw hk'e k'oˆ gaˇ le k'o k'o leh, ngaˬ hehˉ chi awˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ce yaˇ oˬ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ g'a shuˍ ce yaˇ oˬ k'oˆ gaˇ leh, a htoꞈ te nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ awˬ to liˇ ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te nawˉ yawˇ nawˬ hehˉ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce pa taw leh, ngaˬ hehˉ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ g'a shuˍ daꞈ ce k'oˆ ce teˇ maˬ hpeꞈ maˍ laˇ chehˇ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te nawˉ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ eˍ chi ngaˇ ga na neh teˇ chi awˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ chi awˬ g'euˆ aꞈ haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ leh maˇ heˆ ce leh, awˬ g'euˆ aꞈ kawˆ piˇ shehˍ hpaˇ liˇ ngaˬ hehˉ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ ce. Hk'e te nawˉ ngaˬ hehˉ a shaꞈ teꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ awˬ pon leh dawˇ ngawˬ leh a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'oˆ gaˇ ce leh, shu awˬ pon dawˇ ngawˬ leh shu awˬ pon awˬ g'euˆ aꞈ piˇ g'a ce le leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te liˇ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hehˉ chi awˬ coˇ caˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ce k'oˆ ce g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh awˉ lawˉ peˇ teˇ maˬ dawˇ ngawˬ gaˇ ce, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hkeh ve awˬ g'euˆ aꞈ ngaˬ hehˉ chi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ kiˬ leh, shu aꞈ awˬ g'euˆ g'a paw piˇ tuˬ le k'oˆ ce, awˬ hkiˉ piˍ dawˇ ngawˬ gaˇ ce yaˇ oˬ leh, hk'e te nawˉ awˉ lawˉ peˇ teˇ maˬ chi hkawˇ hkeh ve awˬ g'euˆ aꞈ ngaˬ hehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a veꞈ deh ce le. Hkawˇ hkeh ve awˬ g'euˆ aꞈ ngaˬ hehˉ chi yuˬ leh shu aꞈ g'a pa viˇ tuˬ le k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehˉ chi shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ ce. Shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Naˉ hoꞈ ce teˇ yanˇ htaˇ, teˇ kaꞈ liˇ a nyi hehˉ k'ai maˇ g'a, yaꞈ k'aw liˇ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ g'euˆ mawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ chi yaꞈ k'aw mawˬ leh k'ai gaˇ ce naˉ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaˇ nawˬ hehˉ chi miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi hehˉ chi shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ leh, chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ lawˬ leh, hk'e nawˉ le leh k'oˆ gaˇ ve, miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ chi shu awˬ pon hiˇ yuˬ jaw yuˬ ke a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ ce. Hiˇ yuˬ jaw yuˬ ce, shu ngawˉ leh hiˇ yuˬ jaw yuˬ g'a ce chaw g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ k'oˆ ce leh, hkawˇ hkeh ve hiˇ yuˬ jaw yuˬ g'a ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ le k'oˆ ce le, a nyi hehˉ k'awꞈ dawˇ ngawˬ tuˬ loˍ ce yaˇ oˬ. Yaꞈ chi k'oˆ ce hk'e le yaˇ oˬ leh, a nyi hehˉ cawˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ cawˬ. Yaꞈ chi htaˇ k'oˆ ce hk'e le yaˇ oˬ leh, a nyi hehˉ cawˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'euˆ g'a hpehꞈ ce yaˇ oˬ leh, shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'euˆ k'oˆ ce cawˬ, a nyi hehˉ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ shu ngawˉ leh hiˇ yuˬ g'a ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ce yaˇ k'oˆ ce g'a mawˬ ce yaˇ. Hk'e te nawˉ, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ tuˬ chaw teˇ hpaˍ cawˬ, hkawˇ hkeh ve awˬ g'euˆ aꞈ leh shu aꞈ g'a paw piˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh, haꞈ kaˉ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh, Hello. A nyi heˆ chaw, miˬguiˬ ve awˬ g'uiˇ g'a hpehꞈ ce k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'uiˇ g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e te nawˉ shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'uiˇ k'oˆ ce chaw, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chaw shu chiˇ ngawˬ leh, hiˇ yuˬ jawˬ yuˬ kiˬ hpehꞈ ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shu awˬ pon awˬ g'uiˇ aꞈ ba viˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, hkawˇ hkeh ve awˬ hkiˉ piˍ teh leh a shaꞈ g'a te le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ce, haꞈ kaˉ ce, shu aꞈ venˇ baˆ hpehˇ viˇ piˇ ce, ka tiꞈ yeˬ leh shu awˬ pon awˬ ceˇ te gaˇ ce nyi ma taˍ hk'aˇ ce teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo veˆ teh leh, shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce chaw hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te k'oˆ maˍ chehˇ ce aꞈ g'a mawˬ ce yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e te nawˉ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ hkawˇ hkeh ve awˬ g'uiˇ aꞈ a nyi heˆ yuˬ leh shu awˬ pon g'a paw viˇ ce le tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ aꞈ pa taw leh ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ mawˬ g'a ce awˬ g'uiˇ g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. A nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ shu mawˬ g'a ce awˬ g'uiˇ hpehꞈ tuˬ loˍ jaˇ ce. Hk'e pa taw leh yaꞈ chi k'oˆ ce hk'a shuˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi heˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ce awˬ hkiˉ piˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ce, shu aꞈ haꞈ pehnˇ haꞈ kaˉ ce awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ce, venˇ baˆ hpehˇ ce, ka tiꞈ yeˬ leh shu awˬ pon awˬ ceˇ te gaˇ ce nyi ma taˍ hk'aˇ ce teˇ hpaˍ cawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, a nyi heˆ te chehˇ ce chi hk'a peu-eˬ lehˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ shu aꞈ hpeˆ maˍ chehˇ ce aꞈ shuˍ ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e pa taw leh, a nyi heˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve awˬ g'uiˇ hpehꞈ ce tehꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a ce awˬ g'uiˇ g'a hpehꞈ ce awˬ hk'oˆ liˇ, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cuˇ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ ngawˬ mawˬ g'a ce awˬ g'uiˇ liˇ g'a hpehꞈ ce yaˇ k'oˆ leh, awˬ lawn piˇ teˇ maˬ chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ce yaˇ lehˬ. Hk'e te nawˉ kawˆ caˉ leh k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ g'uiˇ lehˬ chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a ba viˇ ce yaˇ-oˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ awˬ taw nehˬ aꞈ 16 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ laꞈ ce yaˇ lehˬ. Hk'e te nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ce, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ heˆ ve awˬ g'uiˇ shu aꞈ g'a ba viˇ ce yaˇ k'oˆ ce cawˬ. A nyi heˆ aꞈ maˍ laˇ chehˇ ce maˇ heˆ ce, a nyi heˆ aꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ laˇ chehˇ ce yaˇ-oˬ ce. Hk'e te nawˉ shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ce awˬ g'uiˇ g'a hpehꞈ ce. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ aꞈ te caˉ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ g'uiˇ shu aꞈ paw piˇ chehˇ ce ngaˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve awˬ g'uiˇ aꞈ na ngaˬ heˆ cawˬ hk'awꞈ lawˉ awˬ hawˉ lo teh laꞈ maˇ g'a ce. Hk'awꞈ lawˉ awˬ hawˉ lo teh laꞈ ve a nyi heˆ ve awˬ g'uiˇ cawˬ shu aꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai liˇ maˇ g'a. A nyi heˆ aꞈ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ liˇ ngawˬ mawˬ maˇ g'a-oˬ ce. Hk'e pa taw leh, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ mawˬ ce chaw cawˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh shu k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngawˬ leh shu cawˬ daꞈ jaˇ lawˬ naˉ k'oˆ gaˇ ce awˬ yaꞈ chi k'oˆ ce hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ce awˬ ceˇ aꞈ cuˇ leh a nyi heˆ cawˬ shu awˬ pon awˬ g'uiˇ paw piˇ ce. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngawˬ leh shu cawˬ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh shu k'oˆ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e liˇ daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ ce teˇ hkeh leh maˇ heˆ ce lehˬ, iˉ ve aꞈ kehˉ a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngawˬ leh daꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ leh shu liˇ g'a yuˬ leh te gaˇ lawˬ lawˬ g'a hpehꞈ piˇ ce yaˇ-oˬ ce lehˬ, chi ve cawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi heˆ aꞈ chi hk'e te maˍ laˇ chehˇ sheˍ lawˬ lehˬ. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, shu awˬ pon awˬ g'uiˇ ba viˇ k'oˆ ce teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ce a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ce kanˉ, daꞈ ce awˬ ceˇ aꞈ oˉ leh shu aꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a ce, awˬ ceˇ leh g'a hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ce lehˬ. Hk'e te nawˉ daꞈ ce awˬ ceˇ chi aꞈ shu chiˇ ngawˬ hiˇ yuˬ leh shu liˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ce chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ piˇ tuˬ chi teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˉ awˬ lehˬ meˇ lehˬ yaꞈ chiˇ g'aw k'ai laꞈ ce, Matthew chapter 5 verse 16 ve awˬ lehˬ meˇ hpawˇ lo k'awꞈ ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ heˆ lehˬ awˬ g'uiˇ aꞈ ba ce teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ pon shu aꞈ ba viˇ g'a leh a nyi heˆ hk'a te ce awˬ ceˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon g'a te ce yaˇ-oˬ k'oˆ laꞈ lawˬ lehˬ. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ daꞈ ce awˬ ceˇ aꞈ te leh awˬ g'uiˇ aꞈ shu aꞈ ba viˇ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ve a nyi heˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ laꞈ leh ngaˬ te chehˇ chi lehˬ ngaˬ awˬ pon law, ngaˬ lehˬ chi jaˇ law, ngaˬ lehˬ a htoꞈ liˇ te g'a law k'oˆ ce nyi ma taˍ hk'aˇ cawˬ piˇ ce yaˇ-oˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ce awˬ, a nyi heˆ daꞈ ce kanˉ te leh shu aꞈ awˬ g'uiˇ paw viˇ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ g'uiˇ lehˬ a nyi heˆ te ce awˬ ceˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ g'a tuˬ awˬ pon leh g'a hpehꞈ ce yaˇ-oˬ ce. A nyi cawˬ chi jaˇ leh a nyi cawˬ te g'a jaˇ leh te g'a ce maˇ heˆ ce. Te g'a ce awˬ ceˇ hk'a peu-eˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˆ tuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ k'oˆ ce, k'oˆ gaˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te nawˉ a nyi heˆ shu htaꞈ ba nyiˇ chi awˬ g'iˆ, shu htaꞈ haꞈ pehnˇ chi awˬ ceˇ te chi maˇ k'oˆ, shu htaꞈ haꞈ kanˉ chi awˬ ceˇ te chi maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ca ga liˇ chi kanˉ te chi awˬ ceˇ maˇ k'oˆ, chi ve chi a nyi hehnˇ te chi daꞈ jaˇ law k'oˆ leh shu a nyi hehnˇ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ chi aꞈ kehˉ, a nyi hehnˇ ve te chi kanˉ g'awˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ baˬ tawˉ tuˬ awˬ pon le leh G'uiˬsha hkawˇ hkeh maˇ daꞈ chi k'oˆ chi chaw teˇ g'aˇ le le a nyi hehnˇ cawˬ g'a maˍ viˉ tuˬ cawˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ maˍ laˇ chehˇ chi yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh ha chi awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ leh a nyi hehnˇ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ awˬ moˍ te leh, teˇ geh pawˇ daꞈ leh, teˇ geh bon geh leh, teˇ geh bon lawˬ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ leh, shu awˬ pon ha lehˬ bon hkawˇ maˍ chi kaꞈ a nyi hehnˇ coˇ caˇ leh piˇ chi hpehꞈ chi hk'e te chehˇ chi yaˇ-oˬ leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ liˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi naˉ awˬ g'aˇ liˇ iˍ la chehˇ chi htaꞈ g'a mawˬ chi k'awꞈ caˇ leh awˬ g'aˇ iˍ tuˬ awˬ pon a nyi hehnˇ coˇ caˇ tuˬ loˍ chi yaˇ-oˬ leh, hk'e te nawˉ a nyi hehnˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ te chi k'oˆ chi cawˬ yaꞈ chi yaˇ miˇ awˬ moˍ ve vision aꞈ k'oˆ chi teˇ yanˇ htaˇ maˇ shuˍ daꞈ chi bon dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ liˇ G'uiˬsha ve ha pehˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh, G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ shu htaꞈ maˍ leh ha pehˇ haꞈ kanˉ chi awˬ hk'aw lo leh, shu htaꞈ ha pehˇ haꞈ kanˉ chi htaꞈ te leh shu htaꞈ ga viˉ chi kanˉ te chi liˇ a nyi hehnˇ liˇ California lo chehˇ leh, shu htaꞈ leh awˬ g'iˉ paw viˉ chehˇ chi yaˇ-oˬ mehˍ leh, a nyi hehnˇ piˇ chi hpehꞈ chi hk'e coˇ caˇ leh a nyi hehnˇ chehˇ ki lo chehˇ leh shu awˬ pon awˬ g'iˉ htaꞈ a nyi hehnˇ paw viˉ chehˇ chi yaˇ-oˬ leh, shu htaꞈ awˬ g'iˉ paw viˉ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ chi Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ laꞈ chi hk'e le, shu htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai g'a chi awˬ g'iˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hehnˇ liˇ coˇ caˇ chehˇ chi yaˇ-oˬ leh, le leh a nyi hehnˇ te chi awˬ ceuˬ htaꞈ ngawˬ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngawˬ mawˬ tuˬ awˬ pon a nyi hehnˇ liˇ awˬ g'iˉ paw viˉ chehˇ chi yaˇ. Hk'e pa taw leh awˬ g'aˇ taˍ nuˇ leh coˇ caˇ chi awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, G'uiˬsha ve ha pehˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh nawˬ hehnˇ daꞈ jaˇ chi kanˉ te chi htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te leh, a nyi hehnˇ te chi kanˉ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ leh a nyi hehnˇ te chi kanˉ hk'a peu-eˬ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ jaˇ chi tanˇ tuˬ hpehꞈ htaˇ kaꞈ kaꞈ a nyi hehnˇ coˇ caˇ leh g'a te chi yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw leh, shu awˬ pon awˬ g'iˉ baˬ ve k'oˆ chi teˇ yanˇ htaˇ a nyi hehnˇ piˇ jaˇ chi jaˇ chi htaꞈ awˬ hkiˉ piˍ maˇ teh leh, G'uiˬsha ve ha pehˇ chi awˬ hkiˉ piˍ teh leh, le leh leh, G'uiˬsha ve ha pehˇ chi ha kanˉ chi, shu awˬ pon daꞈ chi awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ piˇ chi nyi ma taˍ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ beˆ teh leh, shu awˬ pon hiˉ yuˬ jawˇ yuˬ kiˬ hpehꞈ chi a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ leh, shu awˬ pon le leh le leh a nyi hehnˇ piˇ chi hpehꞈ chi hk'e le awˬ g'iˉ paw piˇ g'a chi chaw teˇ g'aˇ le hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu nehˉ chi teˇ tawn htaꞈ te leh awˬ g'aˇ pyaꞈ gaˇ chi yaˇ-oˬ. A meh ngaˬ oˇ ve summarize te leh leh kaˇ laˇ ve a caˉ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ chi yaˇ leh, according to Matthew chapter 5 verses 13 to 16, Jesus Christ said that you are the light of the salt and you are the light of the world. So we Christian must be the light of the salt and the light of the light. What salt deal with the moral, light deals with the spiritual. Salt deals to our manner, our character, but light relates to our conduct. Salt deals with what a person is, light deals with what a person does. According to John chapter 9, verse 5, Jesus Christ said that, "As long as I am in the world, I am the light of the world." So, we take these two statements together. It means we must be like Jesus Christ. We Christians must be like Jesus Christ. According to Matthew chapter 5, verse 14, Jesus Christ said that you are the light of the world. This scripture text expresses us, we are not only light receiver, but also we are light givers. That's why, what kind of lights we need to carry to other people? This is the most important for our Christian life. What kind of light we need to carry to other people? According to Matthew chapter 5, verses 14 to 16, the first light is we must be a guiding light. We must be a guiding light. A guiding light means we must be example to other people. We must carry the light to other people by doing love, compassion, forgiveness, integrity, and service to others. This is the most important thing for our Christian lives. We must be a guiding star to other people by loving, compassion, forgiveness, integrity, and serving to other people. The second light is we must be a reflecting light. It means everything we do, we must be glorified to God. And then Matthew chapter 5, verse 16. Jesus Christ says again, "Let your light so shine before men." This means, as we are guiding light and we are reflecting light, we need to hide our light under the basket. We need to shine our light to other people. And then we must do everything in good deeds. This means when everybody see our good deeds, they must follow our good deeds. This is the most important thing in Christian life. That's why our good deeds must be attractive good works. This is the most important. Sometimes we make a good things to other people by the love of God. But sometimes our deeds must be confused to other people. That's why, according to Jesus Christ, everything we do, our lives must be, our good works must be attractive to other people. When they see our good deeds, they must follow our good works. That's why, to be the light of the world, we must know the life of Jesus Christ as our Savior. To be light in the world is a great privilege and a great responsibility for our Christian. That's why Jesus Christ said that you must be shine a light to the other people. We are the light of the world. That's why we must to carry the guiding light and we must to carry the reflecting light. That's why all these things we do for our God's glory. All these things we have done to go for our God's glory. This is the most important things in Christian life. Sometimes we thought that we can do anything in good works. That's why we proud ourselves. This is the false ideas of our Christian life. That's why we must do everything to glorify to God. So, in concluding, I would like to encourage you all, you must to carry the light of the world to other people by guiding light and reflecting light to other people. Thank you. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ leh. Thank you, Salama Iwi, for sharing the word of God. Okay, right now, we're gonna have Salama Api Ile come and pray for the food. I know a lot of people are hungry, so we're gonna pray for the food. You guys enjoy the food and enjoy the service while you're eating, 'cause some people are hungry. Laˇ leh bon lawˬ laˇ laˇ. Awˬ chiˇ pun bon lawˬ leh ve teˇ pehˍ awˬ caˇ chehˇ kaꞈ te le kaꞈ. Awˬ hk'e awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ le le, ngaˬ ngaweh awˬ miˇ ngaˬ awˬ chaw teˇ hpaˍ le. Awˬ yanˇ le a ceh a moˍ sheh pa taw leh awˬ liˇ miˇ ve g'a-o leh, hk'e te G'uiˬsha bon a ciˉ mawˬ leh, caˇ paˍ teˇ hpaˍ caˇ chehˇ, te paˍ teˇ hpaˍ te leh awˬ miˇ miˇ te k'ai ve leh, hk'e te awˬ bon lawˬ sheˍ teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ leh taˍ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a bon lawˬ ve leh, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ chaw yaˇ vaˇ yaˇ hpaˍ laˬ leh hk'aˬ htaˇ nyi a shaꞈ teꞈ tcuh, caꞈ tawˇ fiˉ tawˇ ngawˬ haˉ shaꞈ chehˇ naˆ kiˇ g'awˇ kiˇ dawˇ a tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ yuˬ pon a shehˍ pa taw, a shaꞈ g'a teˇ g'a kuˉ g'a yawˬ chehˇ pa taw, yaˇ nyi liˇ choˬ lo g'a la leh g'a kuˉ g'a yawˬ sheˍ nawˬ bon a ciˉ chiˇ mvuh shiˍ yaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ teˇ ceuˬ le leh nawˬ a loˍ hpehꞈ ve sheˍ. Hk'aˬ kuˉ hk'aˬ yawˬ sheˍ teˇ hpaˍ nawˬ a loˍ cawˇ shehˍ leh kuˉ k'ai yawˬ k'ai te k'ai g'a tuˬ nawˬ a loˍ hpehꞈ ve le leh a meh a awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haꞈ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chi a bon lawˬ gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ shiˍ yaˇ-oˬ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a gu ve sheˍ chaw teˇ hpaˍ ha le teˇ g'aˇ le le awˬ hkawˇ lo le a, awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ hk'aˬ leh k'awꞈ naꞈ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ e ve uˉ shawˍ hpawˇ le, chi a kehˬ le leh teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'aˬ leh g'a caˇ tuˬ Teˇ g'aˇ le le a maˇ g'a leh liˇ teˇ pawˆ choˬ lo chi hk'e te te g'a tuˬ haꞈ liˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve liˇ dawˇ law chehˇ yaˇ-oˬ. Hk'e te yaˇ nyi caˇ tuˬ dawˇ tuˬ chi haꞈ liˇ tcuhˉ kuiˬ tcuhˉ kehˬ leh teˇ g'aˇ le le a hk'a caˇ e chaw teˇ hpaˍ caˇ leh awˬ suhˍ shaˍ hpehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ kawˆ naˆ kawˆ htehꞈ kawˆ yuˬ sheˍ, nawˬ geh lo cawˇ sheˍ awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ na ve sheˍ leh nawˬ laꞈ shehˍ hk'awꞈ chi a leh bon lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le a, le leh caˇ piˇ dawˇ piˇ teˇ g'aˇ htaˇ liˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'aˇ le le na leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cawˇ leh hk'aˬ nehˬ a, nyi ma uˉ nawˬ nehˉ hk'aw yuˬ ke la leh ci laˬ tawˆ la teˇ kaꞈ g'a tuˬ liˇ nawˬ a loˍ hpehꞈ ve sheˍ leh, lawˬ sheˍ awˬ ceuˬ hk'a piˇ htaiˍ hkawˇ paˍ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ meh chi chi mawˬ lawˬ hkawˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˇyaˇ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ. Caꞈ caˇ htaˇ mehˍ teˇ pehˆ caꞈ caˇ leh ve, teˇ kawˆ kaꞈ heˆ teˇ hpaˍ. Special songs is open to all. A shu liˇ hkawˇ kaꞈ gaˇ liˇ la leh kaꞈ la ceˇ special song cawˬ ve. G'uiˬsha dawˇ htaˇ dawˇ law chehˇ. Oˇ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yaˇ nehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ, G'uiˬsha awˬ hpawˇ nawˬ yehˬ ve hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh, htaiˍ hkawˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ. Suhˍ leh, teˇ geh cuˇ caˇ leh tiꞈ chehˇ yaˇ leh ngaˬ hehˉ yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ geh maˇ geh liˇ ha pehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ taˍ leh tiꞈ chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ leh, awˬ lawn k'oˆ ve G'uiˬsha ve a nyi ve a pa G'uiˬsha pa taw, a nyi awˬ yanˇ pa taw leh teˇ geh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve leh teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ laˇ mvuh la tuˬ te kuˇ sheˍ pa taw leh g'a te sheˍ yaˇ leh Ngaˬ hui teˇ geh chi a ve G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hpawˇ teˇ geh te ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ piˇ hto piˇ tuˬ your love and support. Thank you, everyone. God bless you all. Yes, we're ready. Hello. G'uiˬsha te leh ve Hallelujah, bon jaˇ ma, praise the Lord.